Dzień dobry. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Ryszard Świrski, członek zarządu województwa pomorskiego. Dzień dobry. Chciałem dzisiaj porozmawiać trochę o kolei, bo już w październiku będą 3 lata, jak wjechała do Kartus i sobie zanotowałem parę liczb. Liczba pasażerów na trasie PKM Gdańsk-Kartuzy. 2015 rok, październik 11 800, październik 2016 30 700, 2017 73 000, a już na lipiec 2018 mamy 79 000. Gdy wjeżdżała kolej do Kartus, spodziewaliście się tak dobrych liczb? To parafrazując okres przedszkolaka, to można powiedzieć, jak na niemowlaka i przedszkolaka zachowujemy się dobrze. Znaczy już tak powoli stajemy na nogi i powoli rzeczywiście robimy postępy w tym naszym życiu, ale tak na poważnie mówiąc, to były trudne miesiące. Ten początek i rozpoczęcie funkcjonowania Pomorskiej Kolei Metropolitalnej to dla nas wszystkich był taki moment startu, ale ciekawego startu. Czy spodziewaliśmy się takich liczb? Ja wierzyłem, że to jest dobra decyzja, że połączymy Trójmiasto z Kartuzami, bo tak naprawdę mieszkańcy Kartus, ale całego powiatu kartuskiego, bo nie można się skupić tylko na mieszkańcach Kartus, absolutnie oczekiwali takiego połączenia. Dzisiaj widać, że decyzja połączenia kolejowego była bardzo dobrą decyzją. Początki były trudne, mam tego absolutną świadomość. Musieliśmy wyzwolić tak naprawdę chęć mieszkańców Kartus do tego, żeby się przesiedli z samochodu do pociągu. I też nam zaufali, bo mamy świadomość tego, że PKP nie kojarzy się dobrze. Znaczy, zawsze się mówiło, a to na kolei dobrze być nie może, ale proszę zwrócić uwagę, że to jest kolej samorządowa. Znaczy, jesteśmy jedynym samorządem w tym kraju, który zrobił kolej samorządową tego typu. To znaczy nie, że powołał spółkę tylko i wyłącznie do funkcjonowania kolei, tylko do wybudowania kolei. Jesteśmy jedynym regionem, które podjęło tę rękawicę, bo przez 40 parę lat, 50 lat w Polsce nikt nie wybudował nowej linii kolejowej, czyli mam na myśli Pomorską Kolej Metropolitalną. Dzisiaj widać tego absolutne efekty. Bojaźń była, ryzyko było, ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, niektórzy mówią, ale to jeszcze na wypicie szampana będzie czas. A na poważnie mówiąc, to jest też podziękowanie dla mieszkańców Kartus i całej okolicy za to, że nam zaufali. Wiemy, gdzie popełniliśmy błędy, wiemy, co musimy zrobić i w najbliższych latach to poprawimy. Od początku to była taka pewna decyzja, że kolej do Kartus, czy jednak były jakieś obawy przed? Na początku oczywiście myśleliśmy o tym układzie takim, nazwijmy to aglomeracyjnym. Wiedzieliśmy, że w aglomeracji, czyli w tym układzie takim docelowym jesteśmy w stanie tych pasażerów pozyskać, ale budowaliśmy Pomorską Kolej Metropolitalną od samego początku dla regionu. Wiedzieliśmy, że to musi być kierunek i kartuski, i kierunek kościerski, bo wiedzieliśmy, że musimy te powiaty przybliżyć transportowo do Trójmiasta. Proszę zwrócić uwagę to, co się wydarzyło w ostatnich latach, jeżeli chodzi o cały układ połączeń kolejowych. Jesteśmy województwem, które tak naprawdę przewozi najwięcej pasażerów w ciągu całego roku w skali całego kraju w porównaniu z innymi województwami, bo badania, które są wykonywane co roku systematycznie, pokazują, że dzisiaj Pomorzanie 24-25 razy wsiadają do pociągu w ciągu roku. W kolejnym województwie to jest tylko kilkanaście wejść do pociągu, a tak naprawdę średnia krajowa to 5-6 podróży w roku. Czyli tutaj naprawdę zrobiliśmy milowy skok i wiedzieliśmy, że jest taka chęć i moda na transport kolejowy tutaj w Kartuzach i wiedzieliśmy, że musimy od razu pojechać do Kartus i dlatego w październiku 2015 roku ten pierwszy kurs pokazał, że rzeczywiście te aspiracje i ta chęć rzeczywiście kolejowa jest wielka w Kartuzach. Widać już trochę tą tendencję, że odkorkowane są trochę drogi na tej trasie. A proszę zwrócić uwagę w ogóle, jakie są czasy dostępności chociażby do Trójmiasta kolejowo i samochodowo. Znaczy, jeżeli pojedziemy samochodem, to pojedziemy tak naprawdę 2 razy dłużej do Trójmiasta z Kartus. Nie mówię o Żukowie. W Żukowie to już jest zupełnie przepaść, bo przecież przejechać przez chociażby 2 ronda w Żukowie to jest naprawdę gimnastyka dużej klasy. Mamy też świadomość tego, że nie wszystko jest jeszcze zrobione. Znaczy, mamy świadomość tego, że dla pełni sukcesu powinniśmy co najmniej 3 rzeczy jeszcze zmienić. Pierwsza, mam nadzieję, w niespełna 3, może 4 latach ta zmiana nastąpi, a mianowicie nastąpi elektryfikacja Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. Spowoduje to, że dzisiaj nie będzie tych problemów, chociażby które dzisiaj są, że pojazdami szynowymi
spalinowymi, którymi jeździmy obecnie, musimy w pewnym momencie zawrócić i pojechać w drugą stronę. Elektryfikacja spowoduje, po wybudowaniu też bypassu kartuskiego, spowoduje, że będziemy jeździli bez żadnych przeszkód, jeżeli chodzi o relację gdańsko-kartuską, to jest po pierwsze. Ale to elektryfikacja Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. A dzisiaj spotykamy się w ogóle w dniu, kiedy ogłosiliśmy przetarg na elektryfikację Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. To jest 89 milionów złotych, które chcemy zainwestować w tę linię kolejową, po to właśnie, żeby tych problemów komunikacyjnych w relacji z kartuzami nie było, co oznacza, że przy okazji przebudowy całej magistrali 201, czyli tego kierunku od Gdyni poprzez Kościerzynę do Bydgoszczy, wepniemy się w cały układ elektryfikacyjny kolejowy, który spowoduje, że będziemy mieli, i to druga rzecz, o której chcę powiedzieć, więcej połączeń do Kartus. I trzecia rzecz, która stoi przed nami, to jest ogromne wyzwanie, to mówię szczerze, bo też pasażerowie o tym głośno mówią, a mianowicie większe i lepsze składy pociągów. Dzisiaj jest w takim momencie szczytu problem, że na przykład w Żukowie już widzimy, że ciężko pasażerom wejść do pociągu i to musimy zmienić i to przed nami, ale musimy sobie dać jeszcze trochę czasu na to, żeby te trzy poprawki dokonać. Z jednej strony mówimy o tym, że jest coraz więcej mieszkańców jeździ pociągami, ale z drugiej strony do Żukowa, przez Żukowo jedzie się ciężko. Czyli jeszcze masę kierowców jeździ samochodowymi osobowymi. Ta tendencja się zmieni, jak pan sądzi? Myślę, że to jest trochę też tak, że my zachłysnęliśmy się wolnością i tym, że coś posiadamy. Ludzie posiadać lubią i chcą mieć na przykład samochód. I wiem, że są osoby, które nigdy się nie przesiądą z transportu indywidualnego, samochodowego na transport publiczny. W Europie jest moda na transport publiczny. Wszyscy, którzy nawet mają samochód, dojeżdżają do układu Park and Ride albo do jakiegoś miejsca, w którym mogą zostawić samochód i przesiadają się na transport publiczny. Myślę, że też będzie tendencja w Polsce taka, że wjazd samochodem, na przykład do centrum miasta, będzie nieopłacalny. Będzie na tyle kosztowny, że ludzie przeliczą sobie, że lepiej dojechać do węzła przesiadkowego, gdziekolwiek, choć przecież na trasie w relacji do Kartus czy do Kościerzyny takie węzły transportowe powstają, czy też już funkcjonują i widzimy coraz więcej samochodów tam zostawionych. Więc myślę, że to będzie taki moment, że pasażerowie pomyślą, nie opłaca mi się jeździć samochodem. Lepiej, żebym zostawił samochód gdzieś na parkingu i przesiadł się do kolei, bo myślę, że ten transport będzie nabierał rozmachu. Mam takie wrażenie, że kartuzy na tej kolejowej mapie Pomorza mogą czuć się wyjątkowe. Niedawno otwarty nowy dworzec. Chyba kartuzy są taką perełką kolejnictwa tutaj. Ale ja też chcę powiedzieć, że to jest bardzo dobra decyzja burmistrza miasta i też nie, że chcę go w tym momencie chwalić, ale to jest też takie podejście ryzykowne, o którym wcześniej powiedziałem, jeżeli chodzi o nas, jeżeli mówiliśmy o projekcie Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, ale to jest tak, że burmistrz też był tym pierwszym, który zaryzykował, jeżeli chodzi o budowę węzła z jednej strony i przebudowę dworca, co spowodowało, że my mogliśmy też wesprzeć samorząd gminy Kartuzy właśnie w tym projekcie, a co dalej idąc, ten efekt pierwszeństwa i ten efekt świeżości spowodował, że można było realizować inne projekty, chociażby przecież, tak jak Pan wspomniał, otwarcie dworca, ale otwarcie biblioteki powiatowo-gminnej, czytelni. To jest trochę też taki pociąg do kultury, taki pociąg do książki, taka chęć chociażby też posiadania i połączenia sił tak naprawdę. Znaczy się śmialiśmy ostatnio, że można wsiąść do pociągu, pożyczyć książkę, wrócić do Kartus z powrotem i tą książkę oddać. Znaczy coś, co można połączyć, jeżeli chodzi o dwie takie dobre rzeczy. I rzeczywiście widać, że Kartuzy pod tym względem zrobiły absolutnie krok milowy. Trochę jeszcze jest do zrobienia, ale mam nadzieję, że to wszystko jest do poukładania. Pytanie, które muszę zadać. Pociąg do Sierakowic, a dalej do Lęborka. Kiedy? Jesteśmy w ogóle w bardzo dobrym momencie, kiedy rozmawiamy, dlatego że podjęliśmy decyzję jako Zarząd Województwa Pomorskiego, z czego ja się bardzo cieszę, że zaczynamy prace projektowe dla odcinka właśnie tego kolejowego, o którym Pan mówi, na 229, bo to jest linia 229, czyli Sierakowice. Znamy potencjał Sierakowic. Wiemy, że to będzie dobry konsekt transportowy, jeżeli tak mogę powiedzieć.
To studium, które będzie przygotowane, chociaż studium było przygotowywane przez poszczególne samorządy, ale my musimy taki projekt zrobić, który później będzie projektem wykonawczym, budowlanym, do którego będziemy mogli też, z którym będziemy mogli też aplikować o środki, bo sami nie jesteśmy w stanie tego projektu skonsumować finansowo, jeżeli chodzi o realizację. I to jest dokładnie odpowiedź na Pana pytanie, z tym, że musimy z tym poczekać. W przyszłym miesiącu podpiszemy umowę z polskimi liniami kolejowymi na to, żeby dofinansować prace studialne i myślę, że to się będzie też wpisywało w cały ten układ, o którym rozmawiamy, elektryfikacji linii Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, przebudowę linii i budowę drugiego toru na linii 201 łącznie z elektryfikacją. W niektórych momentach będzie to trzeci tor, mam na myśli wysokość Gdyni i chociażby wtedy Sierakowice. I to jest komplementarny układ kolejowy, który myślę, że w ciągu 5-6 lat zmieni absolutnie oblicze transportowe choć całego powiatu kartuskiego. Tego jestem przekonany. Mówimy o Siekowicach, a dalej? Patrzymy też trochę na tę linię w kierunku Lęborka, Nowa Wieś Lęborska, bo to też przygotujemy projekt. Dzisiaj patrzymy też, jak Pan mówi dalej, to dla mnie to dalej to jest linia 211, linia 212, czyli Lipusz, czyli okolice Kościerzyny i Bytów. My mówimy o tym, żeby Pomorską Kolej Metropolitalną połączyć w układzie południkowym, czyli zejść niżej. Chcemy, żeby jednak Bytów również był połączony w tej sieci kolejowej. Kiedyś, kiedy o tym mówiliśmy, wszyscy się pukali w głowę. Znaczy, kiedyś kolejarze w ogóle się pukali w głowę, że samorząd regionalny zbuduje Pomorską Kolej Metropolitalną. Było mówione, nie, no w życiu nie zbudujecie, nie macie szans, nie umiecie, nie potraficie i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że ryzyko popłaciło, zbudowaliśmy, jesteśmy i dalej funkcjonujemy. I myślę, że w następnych 5-6 latach ten projekt bytowski również spełnimy, ale musimy sobie dać trochę czasu, tak? Bo to apetyt rośnie w miarę jedzenia, bo jak my dzisiaj rozmawiamy tutaj w Kartuzach, to już dzwonią miłośnicy kolei na Żuławach wąskotorowej i mówią, ale teraz my dojazdówkę robimy na Żuławach, to też mi pomóż, też mi pomóż. No, i tak to jest. No, gdybyśmy tak mogli wszystko zapakować do jednego worka, to dobrze, ale musimy też to podzielić, bo rzeczywiście no, nie wszystko, na nie wszystko starcza środków i musimy to jakoś ogarnąć. Mówimy o tym, że te 3 udane, były 3 lata udane. Kolejne 3 zapowiadają się też udanie, czy dużo pracy i dużo obaw? To słuszne słowo, obawy, bo musimy połączyć siły z polskimi liniami kolejowymi, żeby nie zaprzepaścić sukcesu Pomorskiej Kolei Metropolitalnej i wracam do wątku przebudowy elektryfikacji linii 201, bo o tym rozmawiamy, czyli zrobienia czegoś takiego, co nie zamknie ruchu kolejowego na Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. Bo przebudowa linii 201, ogromny projekt, prawie 2-miliardowy. Dla porównania, budowaliśmy od nowa Pomorską Kolej Metropolitalną też za kwotę ponad 1 miliarda złotych. I to był wydatek samorządu regionalnego, to trzeba jasno i wyraźnie i głośno powiedzieć. Teraz dążymy do tego, żeby połączyć siły, tak jak powiedziałem, z polskimi liniami kolejowymi, żeby zrobić obejście Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, nieco wydłużyć czas podróży, czyli zastąpić ten układ obecnie funkcjonującym układem przez Starą Piłę, czyli taki, który funkcjonował kiedyś, którym dzisiaj będziemy mogli pojechać, po to, żeby bezpiecznie przepuścić ruch kolejowy w innym miejscu. I to jest ta obawa. Musimy zgrać czas, projekty wykonawcze, projekty budowlane, całą przebudowę, żeby nie było zastoju na ruchu pasażerskim. I to jest ta obawa, ale myślę, że tu jest obopólna zgoda co do tego, że tego potencjału kartuskiego, kościerskiego, żukowskiego nie możemy zmarnować. Dzisiaj jesteśmy o czasie, jeżeli tak mogę powiedzieć, w całym tym projekcie. Widzimy ryzyka. Ryzyka są również, i Pan doskonale też o tym wie, na rynku budowlanym. Znaczy widzimy, co się dzieje na rynku budowlanym, jeżeli chodzi o przystępowanie firm do przetargów, ale to jest chyba też taki projekt, przy którym wykonawca po jego realizacji mówi, to jest mój projekt, znaczy to ja zrealizowałem. To jest taka trochę duma i chwała, więc wydaje się, że powinniśmy dobrze z potencjalnymi wykonawcami ten projekt zrobić. No i to wyzwanie, o którym wcześniej powiedziałem, czyli zakupy taboru.
bo z jednej strony, i to jest ważne, bo operatorem na linii pomorskiej kolei metropolitalnej jest Szybka Kolej Miejska. SKM-ka kupi pojazdy w najbliższych 2–2,5 roku. My jako samorząd regionalny kupujemy niedługo 5 nowych pociągów, z tym, że będą to pociągi, które będą dedykowane na nieco inną linię kolejową, ale też zwolni się potencjał pojazdów, które będziemy mogli też przekierować na inne obszary naszego województwa. I to są te wyzwania, tak? Z jednej strony obawa, o której powiedziałam, wyzwanie, o którym teraz powiedziałam, ale jestem przekonany, że też przed nami taki moment też integracji całego systemu. Wspomniałam o tych park and ride'ach, czyli o tych miejscach, gdzie można podjechać samochód, zostawić i widać, że to zaczyna chodzić i myślę, że musimy to też jeszcze dopracować. Są miejsca chociażby na styku miasta Gdańska i Żukowa, gdzie rzeczywiście te prace budowlane, które teraz jesienią powstaną, spowodują, że rzeczywiście tutaj też będzie można jakoś dopieścić te układy aglomeracyjno-transportowe, kolejowe. No bo nie ukrywajmy, że nie mówimy jedynie o kolei, ale też o tym, co robimy wychodząc z pociągu, czyli na przykład rower metropolitalny. A to są dwa tematy, tak. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o rower, to jest projekt, który jest w całym obszarze aglomeracyjnym wkomponowany. Ja myśląc rower mam cały czas na końcu głowy ten problem, który mamy z tytułu takich, a nie innych pojazdów szynowych, którym dysponujemy, czyli na przykład w tym okresie letnim problem z wejściem pasażera z rowerem do pociągu. Mamy z tym problem, ja tego nie ukrywam. Mamy z tym problem, dlatego że te pociągi, którymi dzisiaj jeździmy, mają określoną pojemność. Nie jesteśmy w stanie więcej niż tych rowerów do tego pociągu zapakować, jeżeli tak mogę kolokwialnie powiedzieć, ale myślę, że to też się zmieni, bo trochę też ta nasza kultura przewozowa, pasażerska się zmieniła. Wprowadziliśmy system rezerwacji biletów na rowery, co spowodowało, że ten, kto ma ten bilet wykupiony, wie na pewno, że tym pociągiem z rowerem pojedzie. Kiedyś było tak, że wszyscy tak naprawdę na wolną amerykankę czekali, że wejdą do pociągu, kierownik składu mówi: przepraszam, nie ma miejsca, nie wchodzicie. Dzisiaj chyba też jest taki moment, że uczymy się, znaczy kolejarze się uczą, my się uczymy jako organizator przewozów trochę więcej empatii. Znaczy, jeżeli okazuje się, że jest więcej miejsca w pociągu, mniej pasażerów, a więcej rowerzystów, kierownik składu mówi: OK, zabezpieczcie rower, wejdźcie z rowerem, zapłaćcie za bilet rowerowy i wszystko jest dobrze, ale mam świadomość, że to jest bolączka. Znaczy, tak naprawdę zrobiliśmy modę na transport kolejowy, modę na turystykę, bo ja przypomnę też, zrobiliśmy taki wspólny projekt, chociażby z Kartuzami, z Żukowem, z niektórymi innymi gminami, taki projekt turystyczny, który powoduje, że chociażby turyści zagraniczni, jak było ich mnóstwo w tym roku, przypomnę, 7,5 miliona turystów mieliśmy, piękna pogoda, spowodował, że Norwegowie, Szwedzi, Holendrzy, Niemcy zobaczyli mapy turystyczne, wsiedli w pociąg, pociągiem pojechali, nie wiem, do Wieżycy, pojechali do Kartuz, co spowodowało, że ten ruch turystyczny był wzmożony. Ja się trochę też śmieję, bo taka dygresja zupełnie inna. No przecież proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mieszkańcy Sopotu z nadmorza zimą mogą wsiąść do pociągu, wziąć deskę, wziąć narty, pojechać na Wieżycę, pojeździć na nartach, wrócić do Sopotu i wykąpać się w morzu, jeżeli morsują oczywiście. Także możemy spełniać różne funkcje. I to są też wyzwania, o których musimy pamiętać, czyli ten ruch pasażerski codzienny, te szczyty i piki, które mamy, jeżeli chodzi o przewozy pasażerskie wczesnoranne, ranne i popołudniowe powroty, ale też zabezpieczać bardzo mocno te weekendowe, piękne dni, bo przecież jesień nas rozpieszcza w tym roku. Najmocniej dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan Ryszard Świrski, członek Zarządu Województwa Pomorskiego. Dziękuję.